Najbolje što je iti jedan Hrvat ikad snimio. Idemo tamo. Ko zajeba? Idemo tamo. Pa evo, dobro je. Pa nije od kafića, čemu je problem? Pa je od kafića. Pa nije, a kako je kad nije? Pa onda šta ne skačeš onda dole? Pa ne skačem zato što je to vaš prostor, ovo ovdje javno. Ali pa ne možeš raditi buku ljudi. Pa evo idemo tamo. Imate bilo da imate na 100 mista. A zašto bi ovo bilo više vaše nego naše? Građani smo isto koji vi. Pustite nas na miru. Ajmo sad snimi 10 tripova. A šta sam rekao? Što tu napadate beze? Ponašajte se... Pa ne možeš kraj lokala to radi, jedno ispred svoje kuće to radi ocu. Dok ti spava. Ajde mu to radi pa svi šta će ti reći. Šta pričate? Šta ocu ispred kuće? Je li ovo vaša kuća? Jel već skačam? Čemu Pa pričate? ovdje žive ljudi, ovdje se plaća najam, koji je tebi kurac? Gaj, nemojte... Ti jasno to? Prvo nemojte tako pričati sa mnom. Je li tebi jasno to? Pusti me na miru, prošeći tamo, ajde doviđenja. Jebo, rekao sam ćemo poveća, potrudio se momak, napravio što je prije mogao posao, idemo sad ča. Šta? Ti ćeš ča odmah. Sve razumijem. Ma neću ići nikad ča jebote. Onda lup. Ajde skoči još jedan put ti s ovim, ajde. Ajde Koji skoči. kurac, pa šta ti je čovječe? Skoči, ajde. Šta ti je? Daj, nemoj ću. Drkaš tu. Pa kuj te se drkam čovječe, pa pizde si na mene bez razloga jebote. Pusti me na miru. Radiš me sve pizdati materine i još me zajebaješ ovdje. Daj, nemoj. Čekaj, ja se obraćam vama na vi, obraćam se na vi. Ti mene šalješ Ti u mlađi od mene 30 godina. Ja Dobro, sam u te redu. došao prvi put i zamolio. Dečki, I molim vas, mi smo nemoj. dali se od sebe da pođemo u roku 3 minuti, upravo je s njime, tamo smo htjeli čaj. Onda Čemu sam je bez problem? veze došao ovdje. Pa jeste! Ja ću doli ljudi s dicom. Gledali stancu. Čekaj, ja ne znam šta reći, žena koja me tamo na ručku došla je ovdje uživala, gledala sa djetetom, nije vam smetalo niti malo, pođite pa pitajte. To što imate vi problema, nemam pojma ni ja s čima, nemojte skaliva na nas. Šta me pašeš prstom? odavde. A nema maka prstom, bogati, neću pođiti.